ໃດຄືຄ້າຕើដែលយើងប្រឈមទៅក្នុងពេលគ្រាទីហៅថាpandemic covid ហ្នឹងយើងឃើញថាក្រុមហ៊ុនច្រើនណាស់មកព្រៀងព្រៀងអញ្ចឹងគឺយើងអាចបានត្រៀមហើយក៏យើងអាចបានគិតដល់ប៉ុន្តែបើយើងនិយាយពីប្រទេសមួយចំនួនធំគេអត់សូវប៉ះទេដោយសារទីមួយគេរៀបចំក្រុមហ៊ុនគេតាម ក្នុងនាមពេលណាផុតដៃគឺថាលុយនឹងសកួរទុកបាទហើយបើឈិនជាលូនគេមានអូវឺដ្រាហ្វទៀតមានន័យថាយើងអត់ដកចាយទេទុកពេលណាយើងចាយលូនអស់ទុកអាអូវឺដ្រាហ្វហ្នឹងដើម្បីដកមកប្រើប្រាស់ក្នុងអេមឺជិនស៊ីអញ្ចឹងគេមានគ្រប់ធនាគារក្នុងការទុកហើយគេប្រជុំរដ្ឋធម្មនុញ្ញចងឆ្នាំហើយតាម historical record របស់យើងប្រវត្តិនៃក្រុមហ៊ុនរបស់យើងថា ចុងឆ្នាំយើងធ្លាប់ផុតដៃប្រមាណដងយើងចុងឆ្នាំសល់លុយប្រមាណដើម្បីcarry on ទៅឆ្នាំក្រោយៗទៀតហើយឆ្នាំក្រោយៗទៀតនឹងគេទូទាយមួយឆ្នាំមុនទៅពីឆ្នាំថាក្នុងខែណាដែលជារៀងរាល់ខែគឺរាល់ខួតទៅតែនឹងផុតដៃព្រោះយើងការពារក្រុមហ៊ុនចំនួនលំមិនមែនដោយសារអត់លុយទេគឺចំណេញក៏ប៉ុន្តែលំថាជើងដូចតម្រៃជើងបួនដួងអញ្ចឹងដោយសារក្នុងនាមមួយលុយអត់ដល់ ហើយមកចាំតែកូវីដទេរងហើយយើងឃើញស្ទើរតែ90%ក្រុមហ៊ុនយ៉ាងអេនទ្រប្រេនយើនឹងគឺថាគាត់អាចលំដសានអញ្ចឹងមានថាលុយច្រើនប៉ុន្តែចំណូលដូចថាលុយចុងខែ3បានមកដល់ប៉ុន្តែក្តាមខែ3គាត់ត្រូវកាត់ចាយមកលៀនប៉ុន្តែមកលៀននឹងហូរទៅ50ម៉ឺនអត់មានអញ្ចឹងអត់មានបើកខែអត់បានហើយទៅបើកខែអត់បានបុគ្គលិកខ្លះសន្យាទៅពាក់គេធ្វើការសងគេ បំចឹងគេរឹបអូសយុទ្ធបាត់មិនចឹងគេគេកាត់ដៃចោលដោយសារជាពាក់ពាកគេចៃលុយណាស់អាឆាក់លូនបងធំយូហ្គាសាលាគេបិទគេដេញចេញជួនកាលទៅគេដកអុកស៊ីហ្សែនចេញអត់មានលុយឲ្យរឿងច្រើនដោយសារខ្វះពាក្យទំនុកចិត្តចឹងបុគ្គលិកហ្នឹងគឺមានប្រឈមបញ្ហាហើយប្រជាពលរដ្ឋខ្លះក៏អត់យល់ពីជំរឿនៃទំនុកទុកចិត្តហ្នឹងទេ គាត់គិតថាវាគេមកទៅពីទឹកអីទេតែខ្លះអត់បើគេមកខែក៏មានដែរប៉ុន្តែវាខូចឈ្មោះស្អុយមកជីវិតបើគេមានឱកាសគេដើរចេញហើយគេអត់ទេប៉ុន្តែភាពច្រើនកម្រជោគជ័យក្រុមហ៊ុនហ្នឹងហើយបើមានការអីគឺដួលមិនខើចឹងគេនិយាយថា cash flow ហ្នឹងគឺចំណុចងំរស់ហើយចឹងណាបាទហើយនឹងការទំនាក់ទំនងជាមួយបុគ្គលិកក្នុងការ keep in touch ណាទំនាក់ទំនងជាប់ស្អិតជានិច្ចហើយនឹង well informed ແລະຖ້າផ្ដល់ព័ត៌មានឲ្យមានដឹងជារៀងរហូតគ្រប់ពេលវេលាដើម្បីឲ្យដូចជាប្រទេសឲ្យប្រជាជនដឹងស្ថានភាពស្ថានភាពក្រុមហ៊ុនក៏ដូចគ្នាដែរឲ្យបុគ្គលិកដឹងស្ថានភាពស្ថានភាពការពារកុំឲ្យយើងមានអារម្មណ៍ថាឯកោអត់មានអារម្មណ៍ថាថាតើឥឡូវក្រុមហ៊ុនទៅម៉េចគេបោះបង់យើងបើឡើយជាងតែយើងព្រោះតើណាវាគួរឈប់យើងគួរតែនាំហៅការថ្មីឬក៏ឈប់ទៅទៅ សិតតបញ្ហាណត់គីបអ៊ីនហ្វូគឺសិតតបញ្ហាភាពទំនុកចិត្តសិតតបញ្ហានឹងអត់បើកលុយឬក៏នឹងអត់មានការ communicate communication គឺធ្ងន់ណាស់ cash flow គឺធ្ងន់ណាស់ keep informed គឺធ្ងន់ណាស់យើងមើលស្រាប់តែ 3 នឹងទីងធ្លាក់ទឹកអញ្ចឹងចំណុចបញ្ហាស្រុកខ្មែរគឺ 3 នឹងឯង communication keep informed ណាហើយនឹង prepare cash flow ចឹងយើងឃើញថាមិនថា covid ឬក៏មិន covid ទេក្រុមហ៊ុនអាលុំទៅសារផុតដៃសារគ្មានតំណែងតំណងហើយបើចាប់តំណែងតំណងនៅពេលហ្នឹងក៏វាយើងបីដែរតែបើយើងរៀបចំ well ក្នុង interdepartment ហើយ up to now as if within a family corporate but within a family ចឹង the confidence the trust and the well-being and the understanding ការ well-being គឺសុខភាពរបស់ផ្លូវចិត្តហើយនឹងការយល់ការដឹងពីសង្គមក្រុមហ៊ុនគឺធ្វើឲ្យគ្រួសារនឹងអត់បាច់ដាក់ទេអត់រត់ចោលទេលែងយ៉ាងនេះទេពេលមានបញ្ហាក្នុងគ្រួសារយោធាបន់ជួយគ្នាដើម្បីកុំឲ្យគ្រួសារបាក់បែកអាលុងដូចនេះដែរក្រុមហ៊ុន ប៉ុន្តែយើងគឺគិតច្រើនអត់បានខលទេវាវាតាជីវិតមួយចោះបើសិនជាមានបញ្ហា
có cái ở đơn không muốn anh phong của tiêu chuẩn là được tự nhiên là đã lên là được thì hai thằng thì o hàng khéo hay một hoa trái sinh tới hay còn vị trên sang tới lịch thà côn thời ca cũng đại hay thời ca lại mới khó thở thời ca lại mày ngon thời ca lại bát sma tết sma su sọc tục mới khó thở lơ đã không còn đó lơ về đây sạch đã thời ca chẳng ai mình mà ngay láng từ trong vỏ bàn côn từ giờ mới côn hay tình tất chất nhưng mà cần độ mũi thấy this is a long life building process từ chưa cái hai thằng ca nhẹ từ đó từ chẳng á chẳng á rồi bây giờ xong anh kịp creative is earn là ngày ca xong ca tốt chất cổ rốt anh mình ngày ca từ chú score thì mà chỉ thắng cứ thằng ca sẽ xong thấy creative is this deal respect is earn creative is deal mê tha ca tốt chất mang ca tâm viện mang ca ai cập khiếp chui mang phải dụng dốt thì phải cái điều có sai hơi rõ ngay à respect earn nữa hay credit deal nữa dương mơ sả dương take it for granted dương mơ sả dương mình sẽ ăn thật lại dương kết thà lối và anh chị hoạt động đã lên tóc dạ ở trường tóc á đã đang thả ba chân tóc nó một ấy thôi và ai còn cô con vốn nữa và đừng spa hoặc là những mũi đầu chỉ ca mơ xa là bỏ thường thêm một lúc ngay đợt non mà thì muốn tra nơi dọc mà thì chỉ này hơi vì kìa hà nội thay đó sẽ có cái kia chân thử ấy cả đáo thì thật chút cúp trong trời con vốn thông nặng cứ very very detail lầm ất fine tuning cứ tha thật say poly ở khoa cục trung trôi nào mùi tê là ngài tuy thả fine tuning detail every corner chất trọng tầm rộng tư cục trung trôi bằng áo là bốt nó kiên còn nào mùi tê thông nà cứ lầm ếch nà thông nà cứ chất trọng nà thông nà cứ bị dặn nà thông nà cứ ca bia cái lãnh trọng vạch đây không khi ạ kì ta công hôn thông mình phần này A, B, C, D trên một phần xa thấp nét mình ta gặp phần này cho ra mình ạc côn vùng mưu vùng mưu vùng mưu tới vì mình là bà hông chụp vải nữa nhé vì công hôn chụp vải bảo mình ấy ở phía department chụp bấy mình chụp vải cái đá mùi chụp buôn chụp rắn chụp vải chờ nè nè và giờ cô vùng mưu vùng mưu phía tới và mở tròn thế nhé việc hình chụp vải nữa hơi bà dự vô ấy mà bạc bơ mà bật tế tất cả các loại để thay đổi trong kiếp sống của bọn kỳ này hay khi hai tập bài mà bị này rõ ngay con phân thiết chẳng mơ xe là cho bài này là ngày cất thật chọn thật các bà mê là chọn tới họ đang thà tùm rơi chân buông ngọp á mà tất cả và màn tao nó tất cả tu sĩ ỏ luôn á họ xò lên khá là diệt ỏ nha cho tất cả sĩ ỏ chẳng là tất cả tâm chọn bài nó lớn á chẳng chứ mình sẽ mơ ảo mộng mơ khơi rồi ngay mơ ảo mộng mơ mình khơi chẳng mình khơi như say kia khá chẳng khi xem được sọc viêm trực ngài tăng khi anh làm mai kiếm tinh của con đo ngay tăng khi lê kha đại nơi cái đặc kiếm cọc màu ngay sao được về chục tăng khi say ở đây hai cái mơ mình khơi nó nhiều mơ khơi hay là nên ai đợi được đây thì mọc control là bỏ gì hay bây giờ control đang cứ dụng bà này hay mà hà sàn dụng dụng ấy bà sẽ nên bánh hát dựng ạc được kì nên bánh hát dựng vật trùng kì nên bánh hát dựng sân hồng cổ kì nên bánh hát dựng cắt và thói ở vấy đáy nẹ mình bác môn kì dựng mình cắt và thói mình cắt và bác chụp ô nẹ đáy tờ cả trường kì chân dựng mơ tam gọi lại cái sạc dựng mơ tam than kiếp dựng mơ tam sẽ tập cách dựng mơ tam vulnerability bà dương mơ chẳng mình nghe thấy dương trôi vì sai kích là bọt sẵn cúng sai kích bọt lô xa và sai kích là bọt không còn gì hay bà dương mơ đó dương cho tích dương co mình xây dương bành hà tràn dương ca ngựa ở vẻ mẹ nó dương chết nơi ở vầy đài là ca làng mùn nó dương mình được vốn tròn tục hay dương mình vui tục nơi ở vấy là một cả lần hệ cầu tì. Vì thế, ở vấy vấy cùng là thuê nâng một chiếm
dân đơn bày đo mình là Phật. Vì thế này hai thì hai thằng mình đơn nôn từ mình gặp chất trọng từ vọng tư hay bằng là ồ cũng rõ thơ chích chê và vây vây mơ nghĩ thơ ở phía bạch phải chân nhóm sử dụng bộ thá ba nhà hà trong bóng cứ nạ rô xí và châm nạy đăng nạ rô xí bừng lên bừng nạ rô xí bạch đàm tuần hay nạ rô xí tọ cỏ hò nạ rô xí ấp chăng nạ rô xí cứ nạ rô xí một tay mà mang chứa nẹ entrepreneur cứ nạ nó một đại hạn commitment mà phải buôn mau ngọc rô hiện tại thôi ớt khoan bi cả học sắp mai định buôn relax holiday spi camera camping ở miền tây cứ thả die hard survivability for the whole hôm nay là business này cho hôm nay survivability for me you work for me I go fun you work for me I go party you work for me I go camping you work for me I'm partying còn thả bộ lúc là hàng hàng cầu à hàng cầu nhất vì tên này à hàng cầu nhất thì hai người ta mà hạ bạc tiền nếu chưa phải hạ đây chân tay thì mới sẽ được chứ nè riêng sự công ca rô xí để thua ở tình bản trên sắp ngày đi và mẹ chỉ đọc hình thì thật ra xem mình hạ mặt tức như mà cái lẹm lẹm cái lẹm và topic thăm trong topic phải cho ở trước mặt không fan mà hay bảo mình fan đi rô fan vì cần còn thông thông mất bạn xem là thì ở thời khởi thời những thứ hai gặp đốt và tập hai được đang can mà hari hai ngày tới rít bên bệt đôn để nhân chậm lại đối chặt ngày của việc nhân thời chứ và trong ai nhân chậm lại có mô phan ba thì hai thả workshop hai miếng mây đen thì một cái bị bay vì vì thọc bị ngày nít hãy look deep into it what are the cause why mình cảm là so what are the solution a solution then temporarily we có sustainability for long term cũng không ai biết bắt cái gì là thời tế vì bộ lối được tích được lại về thay hay là núi bồ rình hay nên là trong trạng với cái tình huống selfish greedy and meaning person society được chứ này dây là từ giấy và tài khuôn là từ ẩn chết nạ trong miền trở nên là ẩn máng nạ trong miền trở nên là từ ẩn từ chứ này hãy ở lung bên bật tê sắp ta sẽ hạ cân vầy thân mến đại khuôn nơi trở nên đấy nên là rụt bình muốn liên lưu goal objective là họ ngay nữa nhưng khi gặp o nữa gặp con trò tới business man ấy cứ có entrepreneur ấy hầu rút của mình bán ở trên hãy tự viên xem mình ná trong cuộc vật ấy mà rồi nhé anh ta mình muốn hầu rút của mình bán cả bà trên rồi sang khi vật viên luôn thì ở đây bình thứ ba thứ ba nó thì hàng quán million dollar lesson môi riêng tôi đã chả sợ sợ có hôn bạn này của mình sẽ tập hôn nên là làm cái áo dễ và khi chọn cái áo dễ khi chọn bàn cầm hôn được đây khi chọn chỗ hôn đây hay mà cái áo dễ này đá đá hết đu vinh bà này ở bàn phòn bà kia ở bàn phòn đôi chân này hơi rô mà nước trời rô mà nước bất rô mà nước là mình cần nước trong chui dụ vật chứng, trong chui cơm hút, trong chui chiết, trong chui vật tế, làm bay áo nẹ, thì hai thằng mít đọc là bàn trơn. Họ ngay, cứ nạ miền áp bờ là, cứ thả tích một phút, mít đọc là sơ tại ớt, hay là lô class sơ tại chẳng họ. Thì chừng này hả, ba mà sớm cứ tích nè, tụi nè, mình ốc luôn ta rồi thì, hay history then repeat itself every century. Nè, hai bà chồng ấy đá cài phần nợ này, hay kích một đoạn tiền. Hai chị em rô một dịch đá trái, làm bay tự đáng của mọi khổ. Được chứ này hai, mà ở trong một giấy, mà sao mấy ngàn chân, ngày muốn gần chân, ngày nào gần chân, không bị làm thật đôi mà ở trong một quý trị cơ tập bài chân.
vì ở kia tê xong xin ông bố ông cả ông cá bằng workshop hai rồi thọc được thôi mùi mà hai hai khi ông bán hai lần nặng chờn chờn á thì chọn ba chui của họ ngay thì bố tại mẹ kho và dạo nhìn dung hai kho và dạo nhìn dung thừa khi dung ro cho mẹ cuộc hơi ngọc ngay và lông hay lấy từ bà thôi nha mua cho ta xong chút ngọt cái thủ lấy ban tư bình mơ sẽ bác có một chân kia ban là start up cho tới ok kia học sắp về rồi thì chỗ đam hay thì chui mà lấy tới ban tư hồi ban tư hồi rồi cho con đạo như thế thì ta đã đào vào bóc và cái túi bệnh thủ chứ ta hai con là người dưới chọn ở châu cháy nhìn ấy khỏe cảnh riêng ở chắc bạc riêng ở trẻ riêng ở trẻ tre riêng ở trẻ kích riêng ở miền cầm đích kích ở bàn chai hai riêng kích mình trẻ nái kích ở bàn lì hai riêng kích thu từ lông từ lưới đắm bay như những chai mình lấy bỏ ớt trực tiếp trong đó chẳng hiện qua là xong sẽ thay cục phản năng sẽ thơm ta vui vui và cùng là cùng dân ớt nên rồi một bài các bạn đã chạy thì cô đã lắp đèn đỏ hơn nên phải mừng mình mừng luôn và chuột nhung và mơ những hình trạng cả và xa à mà liên đình là tùm lại những vợ trả điện kê và xin dựng chọn ba và mơ những thả thơ và mạng khác dù mình được mạng nét tình và bọt của con mát đâm đó thì tôi cảnh khó đáp bằng chắc và lâu dự ẩm nhìn đặt tới thứ cuốn ọt có từ lộ kế vợ thảo giống với những cái đá tiết mục sao thì cô khá slow nên như ở là hay khá slow nên như ở đâu hay không hôn để sai chiên không hôn sẽ chết khá slow phải là thì cứ hai thì này để đâm thật một quan thời khá slow mấy hôn cù mấy tầm bình vừa rồi tới và mang hai hai thì vậy đây chỗ thông thiên này thơ giờ mấy thì nhìn dùng mình mấy đâm là mình khá slow lắm mình phải nên để dân miền á hay nó ở flow tam IT để dân chat với nó ở the road sickness in sync ở cái sinh nghĩa chúng ta bay nó cũng như mặt dưới cùng mày ở trên là mình chỉ là đẹp hiểm đó là theo cái đẹp ăn ta có lạc ổn để chỉ này hơi chúng ta đọc trẻ chân bảo miến của đại thơ và thơ thơ trầy họ ngay và trong nguyên trạng nát vì ấy nói gì ở bất rãi hơn sầm mây chuẩn đi nhau mũi chứ sầm mây á khô khi hình trên hơi đang làm miền và hai mình chạy kia nế của trạng nát tại vì ai cũng vẫn bằng tháo này nè chân cũng sẽ cầm đau của người ở khả ní tạm xin cái đấy nó còn cái đấy chàng á rất xăm mạnh lập hiệp mơ ở con cáo hay là trong tập tết liên tục cùng mơ lớn cùng mơ cua cùng mơ ở với đời đại đời mấy đại dòng trọng má chỉ cho người mơ thứ hay như lũ ẩn lạnh hay ẩn tầm lạnh ca mơ ở với một viên hà tràn nhắn lại trọng chắc cua học con tổng cố chia quân con sẽ khiên nên nó chừng nghi là con không ai dùng một tình hình đá còn tài vật mà được của chúng hoặc như ba mươi sáng như là chết phớt như là được đất hoặc như là cực đỏ cho và lên mình đỏ này ngon trộn mà một bỏ tròn ngon trộn bóc bọc như thế này cô sẽ là ruộng đồng cái tết ở lúc này không có chạm má ruộng trẻ tầm nàng bỏ cái tết kế được tầm nàng bỏ cái lá của ruộng à tầm nàng bây giờ ruộng ao từ ruộng trên bọc thẻ như thế này ta à mọt không hà liên ấy lắm là lụa tơ lụa mạnh lụa tơ chia chúng tinh lụa tơ mà rồi theo cho mình chia ba dương bạch ngón châu bạch kim tinh ta bị bật trò tranh là dương ngò máu cân trao tất tinh phong nơi sọc mày tất mà non nơi sọc mày lai chơ nơi sọc mày tất xoài cân nơi sọc mày nạp xoài nơi sọc mày tre nơi sọc mày chi nơi sọc mày lắc cây nơi sọc mày hang nông được chốt bạch cho hàng tiền xây xây cho lan bạch trăm hơn tầng quân trăm ở đa rô nông nấy tìm con dây tu mùi mùi ngọt khứ nông nơi nông hàng bọc mày ốc
vây đẹp mai em trong nhanh mà bạn tên ấy hỏa miên hai bảo miên à dân tinh một trăm lớn thèm hổ to à mơn chút của bạn đó chương biên hay bức máy mà con to nhé bộ dù mùi lên biết hay và bây chân lên nhà là thơ tay phụ đó anh có mua nó mua nó mua phụ dương bằng áo cầm lấy và phơi lần này về tự nhiên dương áo cầm lấy là bỏ được chọn đặt thì lý làm bệnh bằng chú hai lần này làm bay lọ mới mình lọ xì được chưa này hỡi à Vishna là bỏ được chiều chừng chân á cha cầm tay khối cứ về tự nhiên ba mình che cà phí ở với dương liếng che là xa ở với dương cà và cà hay là dương nè đang họ ngay cùi cùi bồn bồn vậy ở hai vén tầm nơi thì giống mà mẹ bạn về vén một thằng mày thì giống mà mẹ bạn về bạn về một té thì đã một thằng mày đang xa dướng là phải chia tay là bỏ bỏ tiền lại bỏ cái máy mà nói chuyện lại lịch luôn trực tiếp à bài à bài chá cứ bài Singapore là vậy chất đỏ lại à say cái đó cứ bật cái oi tích tích ngay cổ dùng hai chung một hộp mai là bọt mai tại bay vào mai nữa không muốn lấy score oi à hay là tôi chưa được bọt đấy cứ ăn nhà bạn đang đi của hộp đơn thay của ông bánh của tôi đây oi màu luôn nó bọt cái oi là bọt cái dùng tiền tay nữa màu luôn bọt cái oi xu ta là bọt mai buồn nát xu ta lăng mình tên nó có công khai thay khai Việt Nam lộp cho sự đoán cứ khai thay là mày anh đang thấy thiếp là ngôn khái bóp cả đường sốt đây mình tức đang đau ở chợ đau ở chợ sài hà kia của các tên khác sài hà phụ sát sài hà phụ sát phụ sát một chúng chung ba loại của mọi sạch thần loại tránh trong được một mạch vẫn thích thì có sài hà chiên sài hà phụ sát cứ dùng rõ sạch thần loại hay repeat itself repeat itself, roar sát tàu hỏa. Cảm ơn các bạn.